أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة، ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة. ولو ألقى معاذيره. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين. أما بعد. АллахӀа боху Ӏазза ва Жалла Суратул Къияма чохь. Дуьххьара Суратул Къияма, иза Маккахь доьссина долу суратех ду. Суратан Ӏалашонех ю АллахӀан ницкъ билгал гучубаккхар ю. Адам и деллачул тӀаьхьа юха цунна кхоллар а, юха вовшахтоха шен ницкъ хилар билгалдаккхар, гучудаккхар. Юха къематдийнахь и ша гӀаттор хилар, цу тӀехь шен ницкъ кхочуш ша хилар гайтар ю хӀокху суратан Ӏалашо. АллахӀа боху Ӏазза ва Жалла: «لا أقسم بيوم القيامة». Ша дуй ма бу хьуна, боху АллахӀа Ӏазза ва Жалла. Ша дуй бу хьуна къематденца. И къематде ду-кх иза, ал-къияма боху. Къиям цхьамма хьалагӀаттар боху ду-кх и. Адамаш АллахӀ Ӏазза ва Жалла и волчу уьш гӀовттар, уьш АллахӀана хьалагӀовттар болу де ду хьуна иза. Цундела олу цунах йовмул-къияма. Аша адамаш кешнаш чуьра хьала а девлла, махьшар майдане дӀагӀур болуш, АллахӀ Ӏазза ва Жалла и волчу цо царна хьесап дайта, царна бекхам бан, наха кешнаш чуьра хьалагӀовттар болу де долу дела олу цунах йовмул-къияма. «ولا أقسم بالنفس اللوامة». Иштта ша дуй бу хьуна ша дика хила долу сацани, синош тайп-тайпана ду аьлла-кх Ӏеламнаха, дика дерг ду, боьханиг ду. И дика долу са дуй, цунца дуй бу хьуна ша лаввама. И хӀун са ду аьлча, ша хӀора дегӀа чохь са ду-кх, ша чохь долу дегӀ дуй, цунна массо а хенахь цунна бехкаш бохуш долу, цо АллахӀана Ӏазза ва Жалла Ӏамал ца йича, Ӏамал тӀехь цо ледарло йича, я цуьнгара вон Ӏамалш йоьлча, цунна бехкаш бохуш долу са дуй дика са, цунцани дуй бу хьуна ша боху. Ша оцу шина хӀуманца дуй бу хьуна, оцу къематденца оцу дика долу са дуй бехк боккхуш долу. Ша шен чохь долу дегӀе цунна луьйш долу са, хӀара хӀунда дира ахь, Ӏамал хӀунда ца йо ахь бохуш. Оцу шина хӀуманца дуй бу хьуна ша, адамаш къематдийнахь гӀовттар долуш ду хьуна. Адамаш къематдийнахь гӀовттар долуш ду хьуна, АллахӀ волчу Ӏазза ва Жалла шайна хьесап дайта, бекхам шайна байта, бекхам бан, хьесап дан уьш гӀовттар болуш бу хьуна, адамаш гӀовттар долуш ду хьуна. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Жалла: «أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه». Моьттар те адамна, моьттар те адамна, оха шаьш, ша веллачул тӀаьхьа, цуьнан даьӀахкаш ша вовшах тухар, ша вовшах тухар яц моьттар те цунна? Къематдийнахь ша гӀаттор вац моьттар те цунна? بلى قادرين على أن نسوي بنانه. И гӀаттор хӀунда дуьйцу ахь, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла? Мухха а гӀаттам тешна вийр вара иза. Цунна оцу тӀе тхо ницкъ кхочуш ду хьуна, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, шен ницкъ кхочуш хьуна, шен сийлалла, возалла гойтуш тхо, олу цо. Цуьнан хӀора пӀелгаш буй, пӀелгаш шаьш ма-хиллара. Цуьнан пӀелгаша, цуьнан пӀелгашийн буьхьаргаш дац, шаьш ма-хиллара, хьал ма-хиллара, дуьнен чохь ма-хиллара, ша ма-хиллара дӀахӀитта ницкъ кхочуш ша, и денор буьйцур дац ша, боху цо. ХӀунда аьлча адамийн дегӀ дахкалла дӀа ма долий, дахкалла дӀадолу иза. Цул тӀаьхьа и хьалагӀатта вийр вац моьтту яц, хӀунда аьлча Пайхамаро, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цхьа тӀевеана хилла, царна дешнаш кхечу йовмул баӀс, баӀс боху, веллачу оцу адамаш хӀоттор ду, йовмул къияма, цунна ша теша ма ца хилла Маккахь болу къурайш. Цара даьӀахкаш хьавеана иза, цхьа керста. Мухьаммад, хӀокхунна хӀара юха денйийр ю боху ахь, аьлла цо. Ма дийца, аьлла цо, хӀара ден мула, дӀаяьлла ма ю, аьлла, даьӀахкаш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, йийр йолуш ю ден. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة. Ахьа ала, аьлла, Ясин сурат чохь. Иза денйийр ю хьуна, юхаметтиг хӀоттийр ю хьуна, и дуьххьара кхоьллина волчо, аьлла. Цундела уьш цец ца бовлу, уьш юха шу денна-м дуьйцур дац ша, хӀора шу пӀелгаш дац, куьйга, куьйга пӀелгаш дуй, шаьш ма-хиллара дӀа ма хӀиттор ду ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. Амма адам дуй, ша и валара, и къематдийнахь шаьш гӀовттур хилар, и баӀс, шаьш гӀовттур хилар цара инкарло яр царна, и лаьа боху цунна, шен Ӏеса хиларехь, шен къинош шаьш хьерчуш хиларехь, шен Ӏесаллехь кхин а дӀаваха лаьа цунна, юха ца волуш. ДӀаваха лууш ву и адам бах. Цундела ца теша иза. يسأل أيان يوم القيامة. Цара хоьтту, уьш ца бе, уьш ца теша, гена хилча, маца хир ду и къематде бохуш, уьш ца лаш дуьйцуш долу къематде. Цундела боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, маца хир ду хаьий шуна? فإذا برق البصر. Иза хир ду хьуна бӀаьрса дуй хьерий хилча дийнахь, бӀаьрса адамийн цецдаьллачу дийнахь. Цо ша харц деш хир долу хӀуманаш шен бӀаьргаш кхана дӀахӀоьттинчу хенахь. Оцу хенахь хир ду хьуна къематде. Иза хир ду хьуна, маца хир ду хьуна аьлча, وخسف القمر. Бутт буй, буьйсанна хьакхета кхин, сирла гуш бу кхин. Цунна нур дӀадаьккхинчу дийнахь. И бутта цунна хьалуш серло АллахӀ Ӏазза ва Джалла дӀаайинчу дийнахь. Мел Ӏаржа хир дара алахь, арахь. وجمع الشمس والقمر. Малхий, буттий шиъ вовшах тоьхначу дийнахь. Шиъ вовшах тухуш, цхьа хӀума йийр йолуш ю шуна. يقول الإنسان يومئذ أين المفر. Оцу дийнахь адамо, Ӏеса хилла долу адамо эр ду-кх цу дийнахь: мича вадар вара те, мича вала, дуьнен чохь ша цхьа холчу веача, холчу вац цхьа вада меттиг лоху адамо, мича ведда дӀавала. Мича вадар вара те, Ӏазапех кӀелхьара муха вер вара те, ас харц деш хилла дерг, со тешаш хилла доцург, со тешаш ца тешаш, сайн Ӏесаллехь дӀа ма лелла со дуьнен чохь. ХӀинца ас харц деш дерг, суна бӀаьргаш бана дӀа ма гӀоьрта, мича вадар вара те аьлла, адамо мохь толуш болуш де ду хьуна иза. Цо эр долу де ду хьуна иза. كلا، كلا لا وزر, боху АллахӀ. ХӀан-хӀа. ХӀан, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цу дийнахь вада меттиг бац хьуна. لا وزر. Верза меттиг, иза кӀелхьарвала меттиг яц хьуна цу дийнахь. И кӀелхьарваккха цхьа а вац хьуна. КӀелхьарвала, вада меттиг йоцуш де ду хьуна иза, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. إلى ربك يومئذ المستقر. Хьан Дела волчу, я Мухьаммад, оцу дийнахь верза меттиг, ваха меттиг, хьесап дай, шен бекхам байти, и меттиг юккъе кхин йоцург цхьа а меттиг яц цу дийнахь. Шу мича уьдур ду шу, АллахӀ волчу довдар ду шу. Цо шун хьесап дийр ду. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. Оцу дийнахь адамна хоуьйтур ду кху дуьнен чохь цо дина йолу Ӏамалш. Цо йина йолу Ӏамал а, цо еза йисина йолу, йитина йолу Ӏамал а ша ерг гойтур ю-кх цунна. Ахь динарг хӀара ду хьуна, ахь ца динарг хӀара ду хьуна аьлла. بل الإنسان على نفسه بصيرة. Адам шах ма ду шена, ша шена шен дегӀан тоьшалла деш. Цунна дегӀан меженаш тоьшалла дийр ма ду, цу мел йина, цу мел хьарчийна къиношна. Ша кхачаме хир ву цунна шена тоьшалла дан. ولو ألقى معاذيره, цо мел дукха бехказа болуш цо лекхарх, хӀуъа цо дийцарх, шен дегӀах кӀелхьардаккха гӀерташ, цхьа пайда бахьар бац цунна. Цунна дегӀан меженаш айкхуьйла ду цунна. ТӀаккха боху Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: لا تحرك به لسانك لتعجل به. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Жабраил малик шена тӀе а догӀуш, шена Къуръан дуьйцучу хенахь юха-юха цунна тӀаьхьара доьшуш ву цо, шена дицдалар кхочуш юха-юха. И аяташ Ӏамадан гӀерташ волуш хилла иза. Пайхамар, АллахӀа боху: لا تحرك. ХӀей Делан элча, мотт меттах баха ца оьшу хьуна хьайн. Хьайн Къуръан дагахь Ӏамадан гӀерташ, диц ца далийта гӀерташ. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. Тхуна тӀехь ма ду Къуръан хьан даг чохь гулдан, сацадан. Хьан матта тӀехь Къуръан дешар, сацадан. Иза тхуна тӀехь ду, ахь сагатдан оьшуш дац хьуна иза. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Жабраил малик, Ӏалайхиссалам, хьуна Къуръан дешна деллачул тӀаьхьа, فاتبع قرآنه, дика ладогӀалахь, цо доьшуш долу Къуръан, цуьнан къираатиг дика ладогӀалахь боху. И ду хьуна тӀехь дерг. ثم إن علينا بيانه. Цул тӀаьхьа тхуна тӀехь ду хьуна Къуръан хьуна хьадаста, цуьнан тафсир дан, и хьуна билгалдан. والحمد لله رب العالمين.